Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ua ntej no kuj thov zam txim ntau ntau rau ntawm cov phooj ywg uas nej twb paub thiab nej twb ho txawj lawm. Tiam sis kuj muaj ib co phooj ywg nej kuj sau ntawv tuaj noog hais tias ua li cas peb ua YouTube tshiab tshiab es tsuas pom nqis cov xuab moos thiab cov view nqis tas li xwb, nws ho tsis nce es yog vim li cas nws ho zoo li ntawd no na yom. Tiam sis hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsis txhob poob siab qhov ntawd, vim hais tias YouTube lawv laij rau peb nws yog 28 hnub xwb no yom. Rau qhov hais tias ntawm qhov no na, txhua txhua hnub ces koj los saib qhov no ces nws yuav nqis tas li lawm no na yom. Xws li kuv li no yog tau sij hawm yog 19 xuab moos tau xwb, tiam sis tag kis kuv saib ua cas ho yog 18 xuab moos lawm xwb no na. Ces qhov no nws tsis muaj dab tsi na yom, nej tsis txhob poob siab vim hais tias YouTube lawv laij rau koj yog 28 hnub no xwb no yom. Lawv laij rau koj yog 28 hnub. Ces piv txwv hais tias hnub thib ib, hnub thib ib no na, piv txwv tias hnub thib ib no na, koj tau view yog 2000, koj tau xuab moos yog 2000, tiam sis hnub thib uas, ces koj suav hnub ib ob peb plaub mus txog rau hnub 28, ces hnub 29 li piv txwv li hnub no na, hnub no koj tsis tso video lawm, hnub los rau hnub 29 no yuav luag txog hnub koj tsis tso video, hnub no tau 1 xuab moos lawm xwb no na yom. Ces 1 xuab moos los 2 xuab moos saum no ces koj qhov xuab moos ntawm no yuav tsum nqis li lawm na, rau qhov hais tias koj qhov xuab moos ntawm no yuav tsum nqis ua 18 xuab moos li lawm os yom. Tiam sis YouTube lawv yeej muab laij tso rau hauv lawm no na, ces nej tsis txhob poob siab. Ces qhov vib thib peb mus saib hauv ces nws mus qhov no na yom. Nws muaj ob vib thib saib na, ib ces koj los saib ntawm no, qhov thib ob ces koj mus saib tom lub Google Home yom. Koj los taum rau qhov no, ntawm qhov phawb taws no yom, koj taum rau qhov no, koj taum rau, ces nws yuav tshwm los rau nab no na, nws yuav tshwm los rau nab no no na. Ces nab no ces lawv tsuas laij yog 28 hnub no rau koj xwb os. Ces piv txwv li tias qhov kuv tshooj no 28 hnub tag los yog nyuam qhuav yog tau 2000, 2000 li 200 tawm view los yog lawv saib npaum li lawv lwm no na yom. Ces yog hais tias kuv xav kom kuv saib tag nrho es saib lawv saib tau cas lawm ces kuv yuav tsum los taum hauv vab voom nruab nrab hauv no na. Kuv tib taum hauv no ces nws yuav tshwm los li no yom. Nws los tshwm los no ces saum no ces lawv sau tias 28 hnub no na. Ces koj yuav tsum mus taum qhov no, ces koj los pauv rau qhov tias tab loj a nyub no yom. Koj los pauv rau qhov no, koj tib pauv rau qhov no, ne nws yuav txawv ne puas yog? Ne pas tas kuv qhov view no yog 2000 tawm xwb, tam sim no kuv qhov view no yog 2400 ne yom. Nej saib no yom, nws zoo li no lawm na. Ces yog hais tias koj cov xuab moos no ces peb thim rov qab, ces koj swb no mus rau ntawm qhov xuab moos no. Koj swb mus rau ntawm qhov xuab moos no no ces koj los taum rau hauv no thiab. Koj los taum hauv no ces koj mam mus rau ntawm qhov 28 hnub ib yam no thiab. Qhov 28 hnub no, koj mus taum rau 28 hnub no ces koj rov qab los rau ntawm qhov tab loj a nyub no dua no na. Koj los rau qhov no ces koj taum rau qhov no. Ne pas tas kuv li yog 19 xuab moos, tam sim no yog tau 20 xuab moos, 20 xuab moos cuv peb no yom. Ces qhov no yog qhov peb saib os yom, peb saib tag nrho na ces koj thiaj paub hais tias o, kuv cov ntawd tsis tau nqis tiam sis lawv muab cia rau hauv no lawm xwb no. Ces qhov peb uas saib ntawd ces nws muaj li ntawd xwb na. Qhov ib qho na yom. Ces qhov thib ob ces koj xav paub hais tias kuv mus saib rau ntawm qhov hais tias nws puas tau txog sij hawm uas kuv yuav mus taab no na, ces koj yuav tsum los rau ntawm lub no yom. Koj los rau lub no na, koj taum mus rau hauv no, koj taum mus xub xub thawj ces nws yuav tshwm los zoo li no yom. Nws yuav tshwm los zoo li no, ces koj mus rau tim peb ces kaum no yom. Koj mus tim peb ces kaum no na. Tim peb ces kaum no yom, tim peb lub txiv qaum no koj mus taum rau, ces koj mam li los xaiv ntawm qhov no, maim thwj rau qhov no na. Thwj rau qhov no, koj maim thwj rau tag ces koj mam li mus ntaus, koj mam li mus ntaus koj lub npe YouTube no yom. Piv txwv tias kuv lub yog Yuav Tsum Yeej no na. Kuv lub npe YouTube no yom. Ces kuv enter ces nws pais os. Nws pais ces kuv tus YouTube yog tus no ne yom, Yuav Tsum Yeej no na yom. Ces yog tias koj tib taum qhov no na, ces nws yuav dhia kiag mus rau tom koj nab YouTube os yom. Ces yog zoo li no ces koj yuav saib tsis tau na. Muaj tej lub xov tooj mas koj taum no ces nws tsis dhia os, tiam sis muaj tej lub nws taum ces nws yuav dhia mus no. Ces yog dhia mus no ces koj yuav tsum thim rov qab os. Koj thim rov qab ces koj mus nias cia na yom, koj muab nias cia qhaab no na. Nias cia ces nws yuav tshwm los no yom, tshwm los no ces koj mam li mus rau ntawm qhov hais tias ເປີດໃນແທັບໃໝ່ no na yom, qhov xub thawj na. Qhov no na, qhov no ces tsis cam pes li hais tias nej yuav mus ntaus nej lub npe YouTube los tau, nej nyiam zaj nkauj twg nej mus ntaus los yeej tau ib yam nkaus na yom. Mus ntaus los yeej tau ib yam nkaus. Ces nej mus rau qhov ntawm qhov kuv ua no, koj mus rau qhov no, koj tib taum rau lub no ces nws yuav dhia los rau nab no li qub yom. Nws yuav dhia rau nab no ces koj saib hauv no na. Koj saib hauv no na yom, hauv no, hauv qhov no na, ces nws yuav muaj qhov zoo no rau tshwm los yom. Ces koj mus taum rau qhov no, ces nws yuav tshwm koj lub nab YouTube los yom, puas yog? Ne, tshwm kuv lub nab YouTube tiam sis nws zoo li no na yom, ces kuv rov qab mus taum tim peb ces kaum dua dua. Tim no, tib taum rau tim no ces nws yuav rov qab muaj qhov no, yuav rov qab mus taum maim thwj rau qhov no dua no. Tib maim thwj rau qhov no, ces nws yuav tshwm los li no puas yog? Nws yuav tshwm koj nab YouTube los li no puas yog ne? Tias koj cov video zoo ib yam li hauv com no na yom, nws zoo kiag li hauv com lawm na. Ces tias koj muaj koj tso video npaum li cas na yom. Ces kuv tso video npaum tsawg daim npaum li no daim ces nws tau li no na yom, piv txwv li ntawd. Ces koj los rau tim koj swb muaj ob tug ntiv tes swb zoom los mus na ces nws los no, ces koj mus taum koj daim duab no. Koj mus taum rau koj daim duab no yom, tib taum rau no, ces nws yuav muaj qhov ua dab tsi, qhov lawv sau tias Studio YouTube no na yom, nws yuav muaj qhov no los na. Nws muaj qhov no, ces koj tib taum mus li no ces nws yuav dhia rov qab mus rau tom koj lub Studio YouTube li pas tas os, ces nws yuav tsis pom. Muaj tej lub ces nws yuav dhia no na yom, koj rov qab thim rov qab yog nws dhia no, koj tsum rov qab mus nias qhaab cia, ces koj mam li hais tias ເປີດ qhov saum toj no dua, nws thiaj tsis dhia os yom. Teg rau thaum nws mus li no ces koj rov qab los taum rau qhov no. Thaum qhov no ces koj mus rau qhov hauv qab os. Koj mus rau qhov puag hauv no na. Koj mus rau kab hauv no yom, kab hauv no na, koj mus rau lub no, ces nws yuav dhia los mus rau nab tom uas zoo ib yam li computer os, nws yuav cov tsis tsawv na. Ces nws yuav dhia los li no. Nws dhia los li no ne puas yog? Nws dhia los no ces nws yuav muaj qhov tias xaab lais daib qhov no rau koj saib na yom. Qhov no, ntawm qhov ua dab tsi ne, qhov tus dollar no na, mam khij dua na yom. Qhov tus dollar no na, koj mus rau qhov no na, koj tib taum rau qhov no. Ne, ces koj saib ntawm no na yom ne, koj saib hauv no ne, ces nws los hauv no ne, nws los hauv no ces lawv hais tias koj pub tiv tas nyuam qhuav yog 49 leej xwb ces qhov uas nws qhov nce ntawm tus voos tus lej zoo nkaus moo no qhov me me xwb yom. Ces koj los sab tim no, pub tiv tas nyuam qhuav yog 18 xuab moos xwb, nws tsis tau laib thiab. Ces lawv hais tias thaum twg uas koj xuab moos txog ces lawv mam li ceeb uas twm rau lub sij hawm koj muaj no na yom, koj uas xab mas laib no na ces nws mam tshwm los no na. Ces thaum twg qhov no puv tias 4000 xuab moos, qhov no yog 4000 xuab moos, qhov tom no yog 1000 leej neeg lawm no ces lawv mam li qhib los rau koj no na. Qhov kas yws yas npej xoom qhab toos qhov no na yom, qhov no ces koj taum, qhov no ces koj taum mus ces lawv muaj vib thim lawv mam li kom koj tso npawb xov tooj ub no rau hauv na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no no mas nej yuav tsum tau tso qhov no, yog nej tsis tso qhov no no ces txawm xuab moos saum no nto los lawv tsis pub nej xab mav li no na. Ces qhov uas qhia peb saib uas, peb saib na yom, peb mus saib uas peb uas cov xuab moos YouTube seb nws tau li cas lawm no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib txhia lawv kuj pom qhov hais tias yus cov view thiab cov xuab moos es nws nqis tas li xwb. Ntev ntev mus twb tau peb plaub caug xuab moos lawm, ua li cas nyob nyob ho rov qab tshuav 20 30 xuab moos xwb, pom zoo li ntawd ces qaug qaug zog ua lawm no na. Tiam sis ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tsis txhob poob siab rau qhov tias YouTube lawv live rau yus yog 28 hnub xwb, nws yeej tsis ua li cas. Ces yog nej xav paub tiag tiag ces nej los saib rau ntawm qhov no, qhov no lawv yuav qhia tag na yom. Ces cov menu saum no los nws yeej zoo ib yam nkaus li hauv com lawm, koj mus rau qhov no ces nws yuav mus nab xub xub thawj lawm. Ces koj xav maj mus tab qhaj tau koj cov video ntawm qhov no tau ib yam nkaus li na. Lub no ces nws zoo kiag li hauv computer lawm os. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov kuv qhia peb ces tsuas qhia los tso tseg li no. Es yog hais tias leej twg ho tsis nkag siab no los kuj ho sau ntawv tuaj hauv no ntxiv thiab, ho xav paub txog qhov twg, txog kev ua YouTube no los kuj ho sau ntawv rau hauv qab no es kuv mam li los qhia peb os. Kuj thov zam txim ntau ntau ntawm cov phooj ywg uas nej twb ho txawj thiab nej twb ho paub lawm. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim os.